Yn atgofion gyntaf i oedd dod yma gyda ysgol gynradd lle o'n i'n dysgu yn Gelli i gymanfa ganu plant Merthyr, ysgolion cynradd plant Merthyr. Oedd hwnna tua 1960. O'n i'n dod yn rheolydd i Zoar, y gwasanaeth yn y bore, gwasanaeth yn nos. Oedd na gymdeithas yn cwrdd ar bob nos Fawrth yma, Cymraeg cynhenid eto. A un o'r rhai pwysican honno oedd Rachel Williams, oedd hi'n chwaer i Leision Williams, oedd yn ddramodydd yn Merthyr. Ond oedd na gymrygyddion yn Merthyr a oedd y bobl oedd yn dod i Zoar, o'n nhw'n perthyn i'r Cymrygyddion ac i'r Cymrydorion a Cymdeithas Gymraeg Merthyr. Wedyn oedd côr, oedd yr organydd, fe oedd yn arwen côr Dowlais. Ac oedd e'n Gymro, a oedd a'i deulu yn hannu o'r Gorllewin. Oedd yn ddyn ffein ofnadw. Dwi'n cofio Isabel Barnett yn dod yma ar Llen Orlawn yn ei chlywed i'n siarad. Ond oedd na ddarlith yn cael ei chynnal bob blwyddyn am flynyddoedd. A fydde bobl bwysig yn dod i siarad. Daeth y 4 côr y bwystraf yma i canu a rhan mwyaf ohonyn nhw yn wisgo lan. Dwi'n teimlo o'n i'n bawn o fod o wedi canu myfanwy, ond dwi'n cofio canu y Pererinion. Oedd y cyngor yn defnyddio un o'r stafellau i casglu treth cyngor. Ac o'n i'n dod yma nawr ac yn y man trwy gydol y blwyddyn i talu y treth